au cimetière. La femme de Danton, douce même à la mort, paisible elle, s'est endormie. Comme un lac par un soir sans brise ou dans un port, une voile en pleine accalmie. Quoi, cette âme, la joie aimante du foyer, sous une pierre glaciale, le matin ne vient plus allègre l'éveiller, parmi l'alcôve nuptiale. Et souvent le tribun, sanglotant et hurlant, dans sa demeure solitaire, pense à cet être jeune et doux et consolant, à ce grand bonheur sous la terre. Or l'amour de Danton, tel qu'un de ces flambeaux qui veillent sur les mers profondes, n'est pas fait pour s'éteindre au souffle des tombeaux avec les chairs moribondes. Mais comme le grand phare, œil vigilant des flots, il garde ses lueurs croissantes, inviolables aux froids oublis, aux noirs complots des ténèbres envahissantes. 7 jours ont disparu depuis que cet enfant, qui fut la moitié d'un génie, brisa par son départ ce pauvre cœur que fend la blessure d'une agonie. 7 jours depuis que, loin de ces baisers puissants, où toute une nature altière, pêle-mêle fondait son âme avec ses sens, elle appartient au cimetière. Mais Danton est jaloux du cimetière, ainsi qu'un rival dans sa haine forte, il voudrait un moment vaincre et mettre à merci ce triste gardien de la morte. Attendre, il ne peut plus attendre. Le voilà, à bas de ce lit où se roule son désespoir, courant sans craindre le haut-là à travers les flots de la foule. Oui, courant comme un fou se parlant avec des phrases saccadées, l'oreille close au bruit des masses ondulants, comme à la rumeur des idées. Laissant sa place vide à la convention, oublieux des luttes mourantes, insoucieux de Claude, d'Hébert, de Pétillon, et mort pour les choses vivantes. Mais vivant pour la morte et fébrile et nerveux, lorsque de son geste sincère, près de la tombe aimée, il s'écria « Je veux, au fossoyeur, qu'on la déterre. Elle, je veux la voir telle qu'un jour de deuil l'enferma dans la bière infâme. Car c'est mon bien, moi, que cache ce cercueil, car ce cadavre, c'est ma femme. » Et la poussière vole, et les bêches d'allée, tandis que, la gorge pressée, l'œil en feu, le tribun se plaît à stimuler le délire de sa pensée. Un cri. Le cercueil s'ouvre et la voici, soudain, maître de son espoir suprême, ainsi qu'un exilé rentrant dans un Éden. Il la voit, il la touche, il l'aime. Sous ses voiles sacrés, anxieux, haletant, il cherche ce corps qui fut elle, cette chair qui lui fut si familière, autant qu'elle a une chose jumelle. Tout est à lui, ce corps il le serre, il l'étreint, sur sa poitrine bondissante, avec ces longs baisers qu'un être faible craint, car il faut bien qu'elle le sente. Si la caresse en feu pouvait ressusciter, comme une plante et cœur anime, le soleil se hasarderait à palpiter, tu renaîtrais, douce victime. La lèvre est impuissante, hélas, et dans ses bras, tendre et vigoureux pressé, tu ne vibreras point et ne sentiras pas l'existence recommencer. Et lui, buvant son rêve à flot, et tout le jour, à genoux devant elle nue, il inonda son cœur de ce stérile amour, et s'enivra de cette vue. Puis de nouveau le soir, il lui fallut songer à rendre au sépulcre sa proie, à revoir ce cher corps dans l'ombre plongé,
Ouais. Mais il emporte une joie. Il retient avec lui ses bonheurs douloureux, sans qui le cœur s'affaisse et tombe. Et dans la solitude, il se retrouve heureux de ce rendez-vous sur la tombe.